Before dwogo cen ki yweyo macek ma wacci wacito iye ka dong wadwogo eni, onongo watye ka neno kit me roco ki kwaro Acholi, yo maber ango ma omyero wati kwede me rocone wek obed maber. Ma wacito i yweyo nongo ladit Rwot Ogenga John Obita me aryo onongo tye ka lok ci bene amiye lapeny wai ka ikonya ka ipoka kine laloyo maber ki lawil wodi eno ni anga-gi wek wan macalo wat wane waniang bene iye. Ladit Felix, Ma pud pe agamo lok eno ni acwalo lega i acakki ne ni atamo ni myero alok gin mo ma weki jo ma neno wan ki jo ma wamiyo ngec gi botgi guniang. En aye ni, an amito ni ongene ka maleng ni wan rwodi waneno ni nicakke loc pa muno obin, loc pa muno obino okwanyo teko ki kero pa rwodi o. Muno obedo i lobowa kany, muno oweko lobowa kany gudok tugi. Ma muno dok lobowa me Uganda macalo lobo acel pa del col ma muno oweko, kiwaco ni gin gunongo bedo agonya. Ma leb mono lwongo ni independence. Ento an amito ni lwakwa onge ni bedo agonya ni eni-ni kimiyo i but kwo mukene ento pe i but kwo me tela tekwaro pien wan pud pe watye agonya. Pien ma muno bino onongo luker aye doro lobo eni weng. Kono in icito i Buganda, kono icito i Toro, i Ankole, kono ibino i Acholi kany, cere ni egoni weng nongo luker aye doro. Ci mono bino oturo kero ni enino ducu. Ma dong lawor maca gin gia ni, kimiyo loc i cing del col. Gamente mukene i lobo pa del col kany calo i Ghana, Gin guneno lok me tekwaro, guneno ni enoni tye lok ma pire tek, ma kunna cik tye ki kit me loc pa muno dong wan okwanyo ma luker dong gikwanyo twero ki i cingi-ni. Botgi kunnu kit locgi pud tye mapat, ma lok me tekwaro kiketo calo gin ma pire tek tutwal i kwo pa dano. Ma tela pa gamente tye ma kilwobo kore lubbe ki tela me tekwaro. Ma ber bedo me tela tekwaro tye ma miyo woro madit kiketo i kom luker. Enoni botwa kany pe otine. Watin bene kun ma kiwaco ni kidwoko twero bot luker me telo tela kiyab ker odugi ma lubbe ki loro. Loro tic pa luker ma ladit lobo macon Doktor Apollo Milton Obote otimo i 1966, wan pud pe watye agonya. So, lapeny ma an amito ni wakati kwede ma myero dano gucak neno kit me gamone en aye ni, awene ma wan luker wabibedo kwede agonya? Pien watye ki lokwa, lokwa tye lok madongo. Tye twero mogo ma kikwanyo ki i cingwa ma watamo ni jami mogo myero kilok iye, ci enoni ka lokone mogo bibedo pat. Wabidwogo lacen iye kakare. Me dok i kom lok ma megi ki peny ma megi ni, apokapoka ango ma tye i kom lwongo ni laloyo maber ki lawi rwodi? Amito ni awek inge ni lwongo aryo-ni ducu tye ocung i kom lwongo me tela. Tela-ni eni-ni obedo i kare mapat pat i lobo Acholi kany. I kare ma mono gukelo loc ma meggi, mono onongo ni wan macalo Acholi Watye kare ma tek mada, dok Acholi ka oketo cwinye me neno ni gin moni myero otine, Acholi keto cwinye gin enoni tine maber. But mono i telagi gunongo ni gorowa bene tye. Gorowa ma tye macalo wan lwak me Acholi en aye i lok me ribbe, wan pe oribbe. Ci mono onongo ni ker mapat pat me Acholi ni eni ka kiwacce ni kiti kedgi kacel acel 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 acel, kare mukene locgi pe obicito nongo gin ma gin gimito. Ci pi meno mono onongo ni. I kom luker-ni egi-ni ducu, myero kinong ngati mo acel ma cung lawigi ma kiketo enoni calo opic. Opic eni-ni dano ma bedo iye-ni nying ma kimiyo ni en oting pi bedo i opic enoni i acakkine obedo nying ni laloyo maber. Laloyo maber ticce nongo tye me neno ni ikubo kin tela, tela pa muno ma en aye tela me miri ma nongo locce tye i cing muno-ni ki tela me tekwaro wek doro lwak ma i te dero obed yot ki muno. Ci enoni obedo lakub kin miri ki lwak me te dero ci dong kimiyo nying ni laloyo maber. I yo ma kit meno, mono enoni otimme i kare ma yam con. I yo ma kit meno, history wa waco maber ni i mwaka 1466, koko koko obedo tye ma yenge me yokke wic obedo tye i lobo Uganda kany, ma omiyo gamente madit ma nongo telane tye i wi President macon Milton Obote otamo ni igeng ket kigeng oko kong dong i kom tela tekwaro. Enoni omiyo i lobo Uganda kany o weng kiketo kigeng enoni. Kigeng enoni obedo i mwaka aye 29 ma luker ducu pe tiyo ticcu mo. Gulgi weng guum oko, locgi guum oko. So gin ma cito ci timme i kare ma gamente ma tin tye i kom-mi bino donyo i tela, kit ma nenen lawote otito kwede, gunongo ni tela me tekwaro pe kiromo bwotone pien koko pa dano tye ma nongo nyuto ni gimito ni kidwok ker-ri eni obed ka tic wek ngo? Wek loyo lok me te dero ki lok mukene ma kwako kom lwak me Uganda obed maber dok obed mayot. Gin ma dong cito ci timme en aye ni i kare ma Constituent Assembly gi kiguro gin gicito gimoko cik me mwaka 1445, kiketo iye calo cik ni omyero kidwok lutela tekwaro, kiroc tela me tekwaro odwogi. I Acholi kany, gin eo-ni otimme ma dul ma kilwongo ni Akot gubino ma gucako wot i te ker kacel acel ma gimito nenone ni kinyuto ka ma ker tye iye dok ker-ri eni-ni pe kinyut kakargi anyuta ento kiyeny yo irocgi. Rocone-ni obedo neno nga ma kigeno ni wot me area moni. Kiweko lukakane nyuto dano ma kit meno, ci ginongo kare kiwiro rwot ma kit meno wek Rwot ocak tic. Enoni okelo dok lok ni, Wodi-ni eni-ni gitye pol. Kit ma yam laloyo maber obedo tye-ni, omyero pud doki. Kabedo ma yam onongo tye ni kidwok dano iye ma romo kubo kin gamente ki lwak me tedero, man aye tela me tekwaro i lobo Acholi. Enoni aye oweko opic ma kombeddi wan olwongo ni Pala Wi Rwodi-ni en aye opice obino kit meno ma enoni tye kabedo me tic ma dano ma bedo i kabedo enoni kiyero, kikwanyo ngato mo acel ki i kin rwodi ma i Acholi-ni bedo iye. Eni otimme yam con i kare pa Muno ma waniang maber ni i Atiak Rwot Atiak obedo ene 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 i tela-ni enoni. Rwot Uria obedo iye. I Agabo, Matayo lamot obedo iye. I pa Jule, Pilipo Adongo obedo i lakin kabedo-ni enoni. Ci enoni onongo dong tye kit pa rwodi ma dong gikubbe kwede ki miri madit, ma gin-ni enoni pe tye i tekwaro ba. Gin ma myero wan oniang maber aye, enoni pe tye tekwaro pa Acholi. Enoni obedo gin ma odonyo adonya calo adwogi me bino pa muno tara. Gin aye gukelo gin enoni, opic enoni dong peke yam con, pien yam con rwodi Acholi ducu gibedo giloyo cere ma gin gitye iye-ni kacel acel. Ka kubbe mo tye, gikubbe i lok me mony, kikubbe gwok i lok me cat, kikubbe i lok me dwa, en kite lenen wan otito kwede. Kakare. Eni obedo gin manyen ma muno okelo ci dong kibedo ka tic kwede naka wa tyen pud tye ka wot i enoni. Ci kumeno an apwoyo. Pwod twal. Ladit Peter Payira, Ker kwaro Acholi ma omero macalo ladit Rwot David Oneno Acana me aryo doro-ni nongo konnye nining tutwalle me lutic nongo nining, culo lutic ma kunnu nongo nining ki anga-gi ma tiyo i Ker kwaro Acholi? Ber Felix, atamo ni ka adwok piny manok-ki, i mwaka 94 ma Rwot Ericnea Justin Acana to kwede-ni, onongo pud lok man ni Ker Kwaro Acholi ni nongo pud peke, onongo rwodi ni eni-ni pud bene gipe i dog gure ni eno-ni. I 94 ma Ericnea to, ma kikwanyo lyelle kitero ka yikone i Lacek Ocot, en aye wiya po ni Prime Minister wan Dira Kazibwe ocito pi yiko Rwot Acana i gang ma tye i Lacek Ocot. Ka i nge lacen gin guneno kit ma kijolo ki Rwot, kiyiko ki Rwot ma lupaimol gubino kwede, ci gucito ka cako yenyo lim. Ka ngol dog manok, wan Dira Kazibwe onongo obedo Vice President. Eh, Vice President. Okay. Ci dong gucito ka yenyo lim ma gunongo lim bot gamente me Belgium. En aye kikelo ci kimiyo niwok ki bot jo me Akot ka kicako yenyo te ker ni eno-ni. Dong te ker ni eno ma kibedo ka yenyone-ni ka wa wadoko kit ma yang ker pa Acholi onongo tye kwede, ot mukene pud gucako ker i kare ni eno-ni kun nongo con ker pe i ot ma meggi. Man ducu obino pi kukukuku ma kukukuku ma Mary okelo i lobo Acholi. Pingo ka waneno i lok kom Rwot Rwodi Kalam kit ma in iwaco kwede ni, Macalo aloo ma tye kit gum ma komedi in iwinyo dang i radio tutwal-li, wod pa Laboko Loro. Ka in icito ineno, Laboko Loro yam obedo Rwot kwene nyo kwarne me mubedo Rwot? Man dok lapeny ma adwoko bot ladit rwot. Ingeyo history kite bene kipwonyo kwede i gang kwan ma misleading dano. Kitamo ni luo weng gua en ki i bar El Gazel guwoto obino dong cakke i kom Labongo ki pi ka dong oo kwede wa i Ayira dong ma kitamo ni Acholi obedo nete pi line me donyo i Uganda line acel keken. Ladit rwot amito koyi yab rwot. Migration pa Acholi obedo en moni ma ki a kwede eno line pa Labongo ki pi kenye tye Acholi mukene pien ni Kit ma an aniang kwede tye acweri mukene calo twero me bedo kare ber. Gin onongo nen calo kit ma gudonyo kwede pe obedo i lain kit ma gipii gudonyo kwede, gipii gulubo i lain. Ci eno weko ca mukene kelo wiwa dok yabo wiwa ni Ker obedo i kin piny kadi ka bedo pa Bayera bene onongo tye otimo. Tam me ryeko pe bedo i ngeye. Lok me history ba, lok me history an atamo ni omyero wanen kit man. Pwonyo history en ma wan onongo ki i gang pwonye ni pe nongo tyeko te history ducu. Eno ni nongo tye ma lubbe ki kit ma Gang kal ma loyo pwonye onongo ni kingwek but ngec moni ma mitte ci kiti kwede pi lok me pwonyo lutino i gang kwan pi miti ma nongo myero kinen ni myero nongo ocobbe gwok me kato peny nyo me neno ni ngecgi i level moni enoni obed kit meno. Ento ma konyo wan ducu ma pire tek loyo ni en aye ni, Lok ma wan olako ki bot luditowa, ma wanongo pwonnye kare okene i wang mac, ma wanongo pwonnye kare okene i kacokke, ma ca okene lunyodo bene ki i paco gitito ki lutinogi. En aye tito maber anga ma watwa, ka ma wan lwetwa oa ki iye, ki kit ma wakubbe kwede. Co, i eni-nio weng kit ma an atito kwede ni eni-ni, nicakke lwor wot kwede. Gubin, guwoto kit awot ocito i Bunyoro, gituc kwede en gibino gipongo i lobo Acholi kany me o wa i nge mwaka 20 30 angec. Lok mo ma gudo kom telle en ma tye i kin rwodi-ni iye pe. An atamo ni ka neno wa tye i kom lok ma watamo ni myero waloki, history en mabor eni-ni. Ber mere ka wangeyo ento pe dong oekonyowa tutwal i lok me eni. Now, larit rwot pud peya adwoko dong bot jo-ni, pien doge dong owaco lok atelleo. Ingeyo, i kine nino 20 me dwe me abicel me mwaka-ni eni, lok oromo kin piny-nyo, tutwalle bot Acholi kany, ni rwodi mukene gumukke ki tungcel ki i gang ker madit me Acholi, ker kwaro Acholi, ka ma ladit rwot David oneno acana me aryo, en aye doro-ni. Gucito gubedo guloko ki lucoc kun giwaco ni gin dong gibarreko dok giloko tela me ker kwaro Acholi. Dong lok eni giwaco cakke nino eni dong gitye ki tela manyen. Me acel amito ka imoka ka in ibedo i kin rwodi ma dong guwaco gibarreko ki i kom ker kwaro Acholi pa ma lawi rwodi ma pud tye Rwot David Oneno Acana me aryo ni onyo ku. Ki dong ka ibedo iye i karatacu eno ma wun wumoko me barre ni onongo tye iye kwayi lok ango, ango, ango ma oweko wutamo ni myero wubar i ker kwaro obed aryo onyo ngo ma weko wutamo lok eno ni wek kong wan oniang. I ngecca, angeyo ni ker kwaro Acholi iye pe obarre aryo. Amoko boti ni an atye i kin jo ma tamgi opokke o ki tam me tela ma nongo tye i ker kwaro Acholi. Ma i nino 20 me dwe me abicel, wabedo ki mok. Mok eni-ni obino macalo adwogi pa jami ma wan oneno ni orocce pi kare malac. Jami ma orocce pi kare malac-ci, mogo kibedo ka lok iye ni omyero kitir iye wek obed maber, ento winy ki dwon pe obedo tye. Omiyo jami obedo ka canne ma wacoyo karatac ma tye nyig lok me koko ma rwodi me Acholi tye kwede i kom tela ma wan oloko iye i nino pyeraryo-ni. Tye nyig lok 14. I kom nyig lok 14-ni, madongone tye aryo nyo adek. Marac loyo ma cwinywa cwer iye en aye lok me bedo i tela labany bany labongo gin ma doro dul. Dul en aye dul ma rwodi ogure iye ma kilwongo ni Ker Kwaro Acholi-ni ma tye iye rwodi nyo te ker 58. Dul-li eni-ni me o wa tin. Nicakke ocak tic peke ki cik. Cik-ki eni-ni pe cik pa Acholi, ento cik ma doro dul wek dul owot atir, wek bwomi pe otimme, wek koko mo keken obed pe, wek jami ma watye kwede ki gwok obed maber, cik-ki eni peke. Co enoni tye gin ma cwero cwinywa tutwal pien ni pi kare malac wabedo ka penyone ni cik omyero kiketo obed tye ci dong tela pe oneno ni gin enoni otine. Gin mukene ma waneno ni otimme marac omiyo wakati ki mokwa ni en aye waniang ni kit ma dul-li eni kicoyo kwede Ker Kwaro Acholi kicoyo kwede kicoyo ma buya obedo tye iye. Pien Ker Kwaro Acholi i kare ducu ma tela ma nongo neno lok pa Ker Kwaro Acholi loko, tito ki dano, yenyo yo me nongo kony, ki yenyo yo ma kun kiwaco ni i Ker Kwaro Acholi gutine ocung i kom ker 57 nyo 58 ma awaco. Ento wabedo ki ngeng i kare ma wan waniang ni Ento wan obedo ata wange ni ker 57 ni, 58 ni en aye dul ma ocung oweko ker kwaro Acholi ocung. Wanongo ni kare pe tye kumeno. Tye dano aye abiro ma gin aye wegi ker kwaro Acholi ma nyinggi tye i karatac ma wan onongo ma ka ce ngat amito bedo wanyuto mapol ki jo me media guneno i kare ma gucito i interview pien nongo gimito ginen lok ma wan waloko ni mono wamoko cadenne tye ci jo ma obedo ki kero me lok ki wan waweko guneno jami mogo. So enoni tye lok namba aryo ni jo abiro ma guketo ker kwaro Acholi calo dul me tiyo biacara ma megi ci watye ki peny ni pingo giye gin ma kumeno otimme. Dong ka wawacci wanen. Lwak kare-ni eni-ni ma Ker Kwaro Acholi obedo ka bakke ka yenyo kony-nyi. Kony-nyi eni-ni ocito kwene ma nyutti ni jo abiro-ni gubedo ka camo lim pien ni onongo nongo tye biacaragi. Ci dong, Ker-ni eni-ni kibiculo gin nining ka giwaco kipeny kor jami-ni eni ni wun wutiyo ki nyingwa i lwak kare-ni eni-ni? Cul ango ma wan wabinongo? Enoni tye gin ma wan waneno ni pe otimme ma atir. Gin mukene ma pe otimme. Atir en pi kare-ni enoni ducu, woro ma atir pe i kom rwodi. Woro ma pe i kom rwodi-ni. Rwodi Acholi-ni eni-ni kinenogi i alum tutwal, ma pe kinenogi i kero nyo rwom ma myero gubed iye, kun myero kinengi malo ma rom aroma pien rwodi rom aroma i Acholi ka. Ci woro ma pe kiketo i kom rwodi pi kare malac ma inongo lutic mogo tye gibedo bene dong gin keken nongo dong gitye i rwom makato wa rwodi-o. Ento nongo gin eni-ni kiloko iye kare ducu. Ento alokaloka bedo pe iye. Wan oneno ni eno-ni tye gin ma marac ma pe weko wan wabedo laling, oweko waloko ci obino i mok me nino 20. Gin mukene ma dong obino mere calo gin mugwero mac agwera, pien ma wan ma wan pwod wabedo-ni nongo watye ki koko. Ento lok ka ngom mo-ni obino laceng maca mere en pud ocakke acaka-ni. Lok ka ngom-mi eno-ni, kit ma wun wuwinyo obedo ka lokke kwede, lok ka ngom-mi dong ogwero lok ma nongo dong odeng woko dong ma dong nongo oyeco ayeca. Ci lok ka ngom obino tuco mere tut ci lok wuwinyo ni telle obedo tye mapol tutwal. Ento i kom jami-ni egi-ni oducu, kadi bed ni obal, oballe ma an awacci ni tye wa i apar wiye angwen kulu, Wan onongo pudi macalo rwodi waneno ni dano aye balo, doki dano ka obalo, kare okene ka gitito in ngat eoni ni in ba iroco kakany, ngat eoni romo bedo ki yubo balle ni ci kwo medde anyim mayot. Dong watamo ni omyero ma waniang ni jami tye ka roce mapol, walok ki latela ma megwa ma en aye Rwot Onen David Acana, wacoyo ire waraga. Ma waraga ma wacoyo ocito cocok dul adek, me angwenne en aye dong okelo lok mapol. Wacoyo waraga ni wan rwodi watye wamito rwatte kwede wek walok lok i kom jami ma nongo watye ka winyone, pien nongo waniang ni ngom moni kitye ka mito catone. Ci walego lagam ni en odwokkiwa lagam i kom waraga ma wacwalo bote-ni. Kwe waraga adek angwen-ni weng pe odwoko dwokke mo keken iye. Omiyo. I nino 20 wan dong watamo ni kit ma en pe odwoko ni wan wakware, wawore calo latela, watinge wacit ka ma en bedo iye. Ka nongo wan olwongo en ni bin ka ka mo, nongo nen calo gwok pe waworo en. But wakware wacito ka ma en bedo iye me mito ni wawiny lok ki bote. Ci ki kunnu dong wacito wanongo bene jol pe obedo matir ma giwacciwa ni kacokke pe romo timme. Ci i ngeye ma gipol ma myero wabed iye kacokke bene waniang ni gipuno woko. Ki dong tic pa jo mogo manonok ocako nyuto ni tim me tic ki kero tye ka myero nen. Giwacciwa ni wan pe waromo bedo kunnu ci wa a. Omiyo kiniga enoni omako rwodi. Ka imedo i kom bal en ma dong lok tye-ni, oweko rwodi gucito ci guloko lok wek olok otuc kit ma otuc kwede-ni. Man aye gin ma an atamo ni myero atit botwu ka ka maleng. Dong amito mokone ni an atye i kin jo-ni eni. Kakare. Olok, omoko ni oloko tela. Tela dong ocakke en kit oloko kene kece pudi. Tela ocakke, otic tye ka wot. Tic tye ka wot maber. Gin ma kibwoto kwede ki wan ma rwodi dong ket guminiwa tic. Tic ma gumiyo tye ma romo iye aryo adek ma ni wacak kwede. Gitongo atonga pien cawa otum. Atonga atonga oketo ni myero wacak process me coyo cik. Myero wanen ni gang kal ma en aye rwodi gure iye omyero jo ma nongo tye ka tic kunnu ni guboto kunnu ma wan dong ocoyo waraga wamiyo gitgi. Ki dong myero wanen ni jami ducu ma Ker Kwara Col onongo i kare-ni eni weng omyero wanen ni kimiyo liste ki dong kikelogi i nyim Interim Committee. So amito mokone ni tic ocakke, tic me coyo cik obedo dong tye cabit me adekke ma ticce tye ka wot anyim. An apwoyo. Ladit Council, ka iwinyo, itamo ni eni me acel en aye dong yo me apokapoka me ket pa Ker Kwaro Acholi? Ki dong wek aniang kong, ka ket mo gwok tye, ker dul mo twero cito cako cakke mapat ki ker kwaro codi ma tye eni, ci giwaco ni gin bene ker kwaro codi, ci giromo coyo ni gamente bene ye kece ku. Cik waco ni ngo? Tii ki dakika acel pi cawa. Ker kwaro codi is just kelle ni ngo to administrative unit ka tic pa rwodi. Pe tye nga, pe tye ka mo ma dong kinywale ngat moni en dok nywalo mege, en dok nywalo mege ci ci dong medde kwede. Dong bene ka ineno cik constitution namba 23 loko lok i civil engagement, in itye ki twero me coyo dul mo ma can be even a coordinating group. Iromo coyo calo CBO, iromo coyo calo NGO, iromo coyo bene calo company ni wek inong the legal entity. So Ka rwodi 32 bene tye ma wan waol i tela pa ladit-ti, wabicako a parallel institution which will be registered and legal, ngat mo keken pe ki twero me cito ka blocking gin eni. So gamente romo coyogi? Gamente coyo. Payira, in iwire i gang ker me Ker Kwaro Acholi ter ter nicakke ninde 20 me o wa tin-ni, ineno Ker Kwaro Acholi tye nining i wi got kenyo? Alokaloka mo tye i kit me tela? Gin mo manyen tye kece pe? Ber. Lador ot, wun jo me Luo TV, atamo ni myero alok gin ma konyo Acholi dok alok gin maber i it Acholi ma lok ada tye iye. Pi cawa biloko manok ba. Ker kwaro Acholi tye ka medde ki ticgi kit ma gitye ka tic kwede con. Opic pa lawi rwodi tye ka medde ki tic kit ma yam tiyo kwede con. Dong lega ma mega pi ca ma dong odine. Alego ni lok ma tye i kin rwodi ba lutuwa, waweko ki cob i lok maber ma pe dok okel kuku kuku i kin Acholi, pe warwako wunu politics i kit ma Acholi myero guballe kwede nyo gubed ki mone i kin gi. Ka iwaco ni opic pa lawil rwodi tye ka tic kit macon, nongo anga ma tye lawil rwodi ma tye ka tic kenyo i gang ker kenyo? Ma lubbe en ki kuku kuku mubedo tye i waraga i kacokke mubedo i ker kwaro Acholi, Ambrose Olar macalo Prime Minister ma kiketo macalo laor pa Rwot madit-ti en aye kijuko ento administrator ki jo me opic mukene gitye ka medde ki tic ma meggi. Meno gin ma an atamo ni myero awac bot. Summarizing ladit Felix, amito miyo labol. I kare ma wan tye Makerere, tye association ma kilwongo ni AMSA, woro wi lutino Acholi weng ma tye Makerere. Ento peko kit macalo ladit Rwot obedo waco-ni obedo tye. Ma inongo kwo cente tye icito i palament igamo cente kibino jo adi moni camo. Ki dong me aryo, giweko tela me arms tutwalle won kom dong aa ki kit kume keken ki area acel. Wan jo ma waa ki Nwoya, Omoro, Amwor dong ibayowa en kite nongo latic owaco. Ci oo ka mo gini nongo dong oriyo pi mwaki pyeradek wiye. Ngat man bino cwaya an ka atyeko kwanna an aa acito. Kwo cente me alip 500 keken okelo lok bot. An bene acung wang kom. Wek ka dong yero ngat a ki i the west eni ni Dong dok aye. bedo rac ci ma ki gure ki poto kwir an bene acito ayabo association ma kilwongo ni WAMSA West Acholi Makere Acholi Association apoko i Acholi aryo Ayela pe tye. Kakare. Gin ma atimo ni oweko i nge Acholi unity obedo tye ki gure wek wuneno gin Lajol otimo ni kong dok omedde ki corruption ki jami mukene Acholi ket matwala. Wek pe bedo kit ma Ker Kwaro Acholi ocakke kwede. Ingeyo gin pa Ker Kwaro Acholi pe bedo macalo gin me makerere. Man gin ma myero Acholi onen. Latin pa ira. Yes. Lok ki me agikki bot jo ma tye ka neno wai Wan Luo TV ibikweyo cwiny lwak nining? An akweyo cwiny lwak kuman. Owero wangeyo macalo wan Acholi, namba acel myero wangeyo ka ma lwetwa a iye. Macalo Council waco ni wan Palabek kono ka dong waa ci nongo dong waa ki tung kwene. Man bene awaco bote odok tuggi bot ludito wek onge ka kwene ka ma lwite tye iye. Ka watye ka loko lok pa Acholi, lok pa Rwot Lwor, kit ma Lwor obino kwede, ci myero walubu en ni enoni nio kwede wa i agikki, kun wangeyo ni ka Rwot onywalo gitino abici, kikwanyo acel keken, en aye bedo Rwot. Ci ka diki maca gin gunya, ci kimiyo ker, en aye atamo kit ma bul ker mukene onya kene. Ento min ker madit-ti omyero kiwor. Dong alega acone ni, ka lok pa rwodi tye, wan jo ma pe wa a i ot ker, ma pe watwero loko lok pa ker, waweko wunu leb me yeto wunu rwodi ma kiketo moo i komgi. Apwoyo, apwoyo tutwal. Ladit Rwot, ki woro madit, ka wamito ni dong waroc ker kwaro Acholi ma riyo talo bene tye, wun macalo rwodi ma wubaro tung kwica nyo ki tam ma megi macalo Rwot me labongo amida, itamo ni wakel wun anga mubed larii talle wek wun macalo rwodi wubed acel pien wadeg neno tellewu-ni? Ka ma telle tye iye, an aye pe aromo waco ni kikel ngata kuman. Ka jo ca-ni koni gukwero koni ni dano pa ngadi pe bino riyo tal i kin. Atamo ni gin ma pire tek ene ni lwak dong gungeyo ni telle tye. Wakonyo lwak nining? Pien wan aye watye guti madit me weko ni lwak me Acholi myero owot maber. Omyero leb ma waloko ki lwak obed leb ma kelo wigi kakacel. Kakare. Ci wakonyo lwak ka watito lok ada ki lwak. Dong lwak myero onge ni tye history ma kitye ka tetone ateta i kin kare-ni. Ka idolo ladit rwot. Tye i lok eni ni wan omito ni lwak pe oti ki kodi history ni eno. Dok pe wamito ni kin lwak bene gubarre. Pe wamito ni i lwak woko kwica Acholi mo ocak cimo tok lawote ni in ia ki i kaka munyori wun aye gwok wutye ka kelo ayela. Eni ni man pe lok me kaki. Man lok pa rwodi. Rwodi tye ki yo ducu ma gin gubineno ni nongo ber ci gibikwanyo me tyeko lok ma tye i kingi-ni, ma en aye dong wan ocako i nino 20. Apwoyo, apwoyo ladit Rwot. Ki meno wao i agikki me yub ma megwa me wang oo pa kaka nino matin, Nyati Felix Ochola amito apwo ladit Rwot, Rwot ogenga John Obita me aryo me Labongo Amida Sub County, Labongo Amida ma tye i Kitgum. Amito apwo bene ladit Peter Payira man latin ma a i ker me Payira i gang ker. Amito apwo bene Council Eric Lajul ki dong amito apwo Inspire Africa ka ma kare ducu wanywako lok eni ki iye. Pi tin wagiko wa kany nya Felix wa i ceng abicel manyen ka warwatte ki yub me wang o pa kaka pi kombeddi kong kit enno.